Ndifike ezweni elibaleka amasi nobusi, ninganilibali. Ningandithini? Eyona uThixo into ayigadileyo emntwini ulityala. Ndiyavakala ne? Ndiyavakala bazalwane. Ndiyafuna le nto uyibambe because ingunobangela wokuma kwempilo yabantu. Uthi ningangilibali. Udethi xa bewela iRiver Jordan, uJoshua ulijonga ngoba amadoda asame apha esizikithini ethwele ityeya, mabawele abazalwane bonke abebewelile. Command laba priest ukuthi bangahambi, lawa madoda mawaqokelela amatshe azowamisa apha esenta yomlambo, ukuze bathi xa oonyana benu benibuzile ukuba ngawantwani nala matshe, nithi uThixo wavula indlela elwandle. Sandla kaThixo engomso lakho asekuthini wenze ntoni ngoku? Once ulibala uba wenze ntoni ngoku, awunawo amandla wokudonsa uThixo enze ngomso. Ngaske ndishumayele ebantwini aba nasenyameni onokunika i-10,000 namhlanje, izolo bekunikile sewuyilibele. Akanawo amandla wokuthi ngoku aphinde akuthini, because ungumuntu olibalayo ongenambulelo, but amandla akumenza aphinde enze more asekubeni enkosi. Nkosi, Nkosi, amandla aphakamisa uThixo asekungalibalini apha kuthathe khona izolo. Athi uhlengiwe, when I remember what the Lord has done. Please remember the Lord. Remember what God has done. Don't forget imisebenzi yezandla zakho, because into azawuyenza ngoku ikhomele thina usayikhumbula neyayizolo. Abantu bazawumelwa impilo nabantu bakhawulezayo ukulibala, because amandla akuphumelela asekukhumbuleni, amandla okuphakama kwakho asekukhumbuleni nakule ndawo ukuyo ukuthi ufike njani, because ukuthi ufikile kule ndawo ukuyo yigaranti yokubana ngomso kuzawususa khona. Ingomso lakho lithwelwe lingoku lakho. Uthi uYesu bethetha, do not worry about tomorrow. Don't worry. No, say it. Don't worry. Senukhalela ngomso. Uthi ukhala ntoni? Ngamanye amagama uthi ingomso lakho lixhomekeke kwingoku lakho. Le nto uyenza ngoku ixela ingomso lakho. Hallelujah. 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 Awenze nje isandla uyangiva. Ekuseni 4 o'clock bendilala umla nami. Ngena ndiphansi wena wandiphakamisa. Ngena ndithi makuphelile ngami wena wandiphakamisa. Ndandithi inkonzo Nkosi uba wakhe wayenza usengaphinde uyenze. Nansi into efunwa nguJehova empilweni yakho ukuthi Nkosi andilibelanga. I-K4 i-CD4 count yami yabe isithi 5. Ndikrobe engcwabeni but wena wayinyusa Jehova. Ukhe kwathi wena ndicineke endaweni ethile ndingazi uba ndizawuphuma njani, izibhedlele zingene into endigula yiyo, wena Jehova wandiphumeza. Ndikhe Nkosi ndathi ndisecicini lokufa, sendikuva ukufa kuyanuka, kodwa wena Thixo, wena Thixo undithwele for 5 years ndingaphangeli, wandondla every day. Thixo ndiyakwazi. UThixo yinto ayidingayo leyo, to acknowledge him as God so that azophakama. Awukwazi ukuthi phakama Thixo, but athi selephakamile ungamvumi ukuthi uphakamile. Amile uJehova mayina ngathi uphakama izulu lonke ngento encinci, ngento encinci, ngento encinci, ngento encinci. Makanike le juice uThixo. Ndiyabulela ngathi unike ekhampani uThixo. Ndiyabulela, ndiyabulela. Bakhona abantu ongabanikile kodwa ukhethe mna. Makathi uThixo akunike 200, uthi Thixo 200 yonke. Ndiyabulela Jehova. Because what a great salary. Ndingandipeyile 4,000. Kanti uThixo 4,000. Mayinyuka athi 88,000 uyawuphakama ume ngeenyawo. Uthi ngoku ndiyimiliyoni ndenziwe ngubani? Into ayifunayo uThixo kukubonisa i-greatness. Yiba ngumntu grateful. Gratefulness uthi uyayidimanda. The fact that you are still alive, it's a miracle. The fact that you are still breathing, it's a miracle. Andiyazi uba ngowuphi lo mmangaliso, because xa uvuka kuseni and you discover that you are still alive, ima ngeenyawo uthi Thixo ngokubongwa. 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 Engathi ndisavuka kweli lizwe, ithetha ukuthi ndisenenye i-chance. Make ndiphinde ndiyazama kwakhona. The fact that you are here, kukho abantu ebebefuna uba lapha bangafikanga. Kukho abantu ebebefuna uvuka bavukanga. But wena ulapha awukho ngcono. But the mercies of God and the grace of God ayevumanga nawe. Ngoba ingcwaba likufuna every day. USathane ukufuna every day. But every day uyavuka. Oh yes, Lord. Now man, Jesus. The Bible says there was a man. Matthew Kings chapter number 5. Unayman. He was a great man. He was a great man. Great man. Was a great man. When part cause ka Aram, a server under the king, engamentionanga igama layo. Ithi ama Aram ayenempumelelo ezimfazweni ezininzi ngenxa yale ndoda. Ngenxa yale ndoda. But khona into enenza lento apha yandini yabamba i-attention yami yokuba kwezi mfazwe azilwayo, kwezi mfazwe kuyehlula, kodwa kukho imfazwe internal yabehlula. Imfazwe ze-AK-47 namakhele une-medals zowina ithi iBhayibhile, kodwa kukho i-fight yangaphakathi. Akabuyawisa amajoni amakhulu aziwayo athi uyangasekhaya, ivuke ithi ndikhona, ivuke ithi ndikhona. But now get this, ekulweni kwakhe, ekulweni kanti uThixo i-breakthrough yakho ifihla ekulweni kwakhe amanye amadaba, because la madaba awalwayo akusingawa wakhe ngawe-state, but unedabi lakhe personal engenayo ne-chance yoli-attenda. Ndizothetha namhlanje kuqala kumntu obhizi zii-external affairs, ibe ngathi akasihoyanga ii-internal affairs. Ndizothi ii-internal affairs zakho i-breakthrough yazo izawuza through your external ones. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Get it, get it, get it, get it. Go into the side we are here. Na. Unamane uyalwa imfazwe. But the Bible in this time ekulweni kwakhe bathimba. Enze njani? Bathimba because nakuliwayo kuyathinjwa. As a sign yoba sinehlulile. Now can I have four people? Unahamani uhamba nabo. Kanti phakathi kwabantu bathinjiweyo kukho imessenger yasezulwini. Kukho umntu ayi-breakthrough kaNahamani. Kanti ekuthimbeni kwakhe kuqala i-breakthrough ya-internal battles anazo. Ithi iBhayibhile uthe kafika ezweni lakowabo babekwa wena usebenza endaweni ethile, wena banthola kwabantu kwakho intombi lapha apha endlini izochayela kanti lilihlo likaJehova. Kanti le uJehova uyithumile because kukho le king yakho lo lijoni kudala lisilwa imfazwe kanti lixakene nezinto impilo yakho, izinto ezenzekayo angazaziyo uba. Angancedakala njani kuzo? Kanti abantu abathembileyo kukho i-breakthrough yakhe efihliweyo. Akho nto ibuhlungu njengokunikwa umntu nguThixo sekunikile ungamboni. Akho nto ibuhlungu ngokuba uThixo akusikelele, ngosekusikelele ungayiboni. You are still crying, not recognizing ukuthi le nto uyikhalelayo nantsi esityeni kwakho. Le nto ikhalelayo ayidanga, le nto uyikhangelayo seyifikile. Ithi iBhayibhile le ntombi yayitshayela, xa ijonga yabona uba noma ukumkani noba ehlonitshiwe phaa ngaphandle, kodwa imani kukho izinto personal ezimhluphayo. Namhlanje uThixo uzoadresa izinto ezingaziwayo ngabantu ezaziwa nguwe. Kukho izinto ezaziwa nguwe, kodwa xa uthandaza uqonda anawungena kulaa department. Kukho into apha wena azifihlela lapha kuwe, la madebo wafihlela lapha. Come on church, kuyavakala. Wafika le ntombi, caba imbonile ezithisha ngenye imini ukumkani. Wabheka umama wathi jonga, ingathi ukumkani uneqhenqa, ngathi ndiyabona yonke imihla umane uphila nge-allergics utata, ngathi uya allergic kuye ehleli nje. Noba sekuphakathi kwabantu kumandi, kuphakathi kwabantu onganesibasibana sehamba, phakathi kwabantu kufunction engathi phezulu uzwana nje. Yayibona laa nto ivuka sekumandi, ivuke laa uvuka kwayo kuphele ubukhushiwe, iphele yonke laa nto. Sibe nomvandedwa, yintoni le nto azifaka kuyo. Iyavuka le nto, yathini le nto, yathini le nto, yathini le nto, ityabani le nto, ityawena, ityawena. Hallelujah. Yintoni le nto azifaka kuyo. Yayibona namane ezithwitsha le ntombi yambhaqa yathi sengase benobheka kaSirayeli, sengase benobheka phi? Ungacinga uba kwaSirayeli awubekho abantu abanamaqhele abangancedakaliyo phaa kule ndawo kuthiwa yena akayoncedwa kuyo. Kanti abantu elibandla liyandivakala, ndiyavakala bazalwane, ndiyavakala bazalwane. Haleluya. Kuthiwa makabheke phi? KwaSirayeli. Ayithi loo nto kwaSirayeli abekho abantu abatheni, bakho badlonga amaqhenqa abo. Mamele ne, badlonga ntoni? Bathi nanku umntu ethunyelwa phaa, nanku umntu ethunyelwa phi? Phaa. Uyayazi uba zimbini into ezenzekayo apha ne. Eyokuqala, le ntombi mayizintombi i-breakthrough kaNaamani womzi wendlu kabani. Number 2, i-eye open. Mamele ne, ilivula amehlo. Haleluya. NgoThixo wenza izinto kwaSamari, ukuthi kuzawuvula ngale ntombi uSamari, ukuthi kukho into eninayo but eningayaziyo ivalue yayo elapha. Nizayibona njani? Ngoba sawuthumela ii-foreigners zifike zizoncedakala apha, apha, apha. Mazize ii-foreigners xa zifike zithathe into zazo zihambe, nishiyeke nina balapha nineqhenqa. Kuzawuvulwa nina amehlo koNaamani. Ithi iBhayibhile le ntombi yathi babenobheka koNaamani. Jonga, ndifuna ukuxela namhlanje uThixo uthi mandikuxelele uba ixesha lokujongela abantu phantsi ngenxa yezitatus zabo liphelile. UThixo ukwisizini apha angasebenzisa nabani na. UThixo angasebenzisa nabasecaleni kwakho. Le nto ibungathi kanti uhlele ecaleni kwe-breakthrough yakho, ngoku uhlele ecaleni kwakhe. Thatha uyekujonga abantu ngokwezitori zabo, yekujonga abantu ngokwe-background zabo, yekujonga abantu ngokwendlela abakhangeleka ngayo. Ungathi kanti impendulo yakho ihlele ecaleni kwayo, ungathi kanti i-direction yengomso lakho ikulo mntu lapha ecaleni kwakho, lo mntu utshayela amaNaamane, kanti uyi-breakthrough yokuhlanjululwa kweqhenqa likaNaamane. But apho umfumana khona umfumana emtshayelweni, kanti uyopheka kaya esitsheni kuthiwa ntombi uyatshayela. Number 2, i-status sakhe unestigma soba ulibanjwa, akakhwalifayi, ulikhoboka. But ebukhobokeni bakhe kukhona iimfihlo azaziyo, kukhona abantu abaziyo, kukhona into azaziyo. Uthi kwaSamari, there is a man of God. I'm not just an ordinary woman. Ndiyintombi enezinto ezaziyo. Uyakujonga abantu ngokwendlela abazi ngayo. Kukhona izinto abazaziyo ongazaziyo, kukhona imilambo abayiwelileyo ulele, kukhona iibridges abazikhrosileyo ulele. general, a power, a principality. Ithunywa. Oh. Lonke engenasikolo. Yathi baSamaria. Wakho baSamaria. Yavakala ne. Uncedo lwakho luphi? Oh, uncedo lwakho baSamaria. Jongo tata. Na lo tata ndinepicture yakhe exoxa naye. Uthi wena ndiyafuna ukuya qha le nto izanga lo mntu izangaye. Wabe wabanengxaki le ngoba yiyo le nto qha ngoku lo mntu izangaye lo. Andigcwali lo mntu izangaye but yona le nto ndiyayifuna qha. Andigcwali ngale ndlela izangayo. Ithe kuyingezi ngobani? Izinto azizokwenzeka ngalo mntu uthi mazakwenzeka ngaye. Azizokwenzeka ngechoice yakho. Kukho abantu abaplaceiweyo nguThixo strategically. It's either you take them or you leave them. Lo tata uba nonkosikazi wakhe uba lo mntana yintona noyazi emtshayelweni. Anoyazi emtshayelweni wethu kodwa ke make siyotraya make siyothini? Siyothi akahamba yena umntana. Ngashiyeke etshayela umntana. Ngashiyeke ethela umntana. But imizi iyaphumelela. Imizi yathini? But yena ushiyeke yena. Mana niva le nto ndiyithethayo. Abantu bayancedakala but yena ushiyeke yena. Yena ushiyeke etshayela emtshayelweni. Bababiswa babotshwa idonki. Bathathwa nemali angayinikwayo. Yalayishwa kwinkamela. Imali angayithini yena? Iyahamba iswa kwindawo ayitshoyo yena. Itsho nguye wayibona nansi igolide. Mna nditshayela apha for nothing. Nansi igolide imka wahamba. Bayile ithi wawufika. Ukumkani ubhale ileta ebhale ukumkani wakwaSirayeli. Uba ndicela undiphilisele kuNahamani eqhenqeni. Ithi iBhayibhile wathi sawufika ileta kukumkani. Wayithatha wayikrazula wayithini? Xa kufika le leta iBhayibhile wayifunda wabegqibile. Wathi lena i-prayer item yaqala uyiva. NdinguThixo na? Ndenze njani? Wena kukhona i-prayer item zakho ezifike kwabanye abantu mhlawumbe. Wathi kuyathandazwa kanti hayi. Sezaxazula, sezathiwani? Ndavakala ne? Akaxazulanga nje i-prayer item yeleta. Waxazula nengubo. Waxazula nengubo zakho waxoba this is too much. This is ithi iBhayibhile uElisha weva ukuba ukumkani udepressed. Uxazule iingubo zakhe ngenxa yeqhenqa. Jonga iingxaki zakho. Kukho abantu ezibadepressayo nje xa beziva. Lobe nestress iveki yonke. Uve nje isitori sakho ube depressed. How much more wena mnikazi? Xa kanti luyivayo kwi-ICU. Usesibhedlele. Uphi yena? Usesibhedlele. Wacollapse ukumkani uva ngeqhenqa likaNahamani. Uthi uElisha weva. Wathi thumele eze ngapha. Zoxela wena namhlanje that's why you are here. That's why. Kwathiwa mxeleleni. He will know that there is a prophet in Israel. That there is a prophet. Ithi iBhayibhile wathatha lezibhalo zakhe ngale migodlo yakhe wafika wamemnyango. Wamaphi? Wamemnyango. Finally wafika endaweni right. Sefika apha wanqonqoza ukumkani akavula wavela ngefestile. Now the problem apha endifuna sifike kuyo yebana see expectations zika Naaman versus i-reaction ye-anointing. Because abantu abaninzi baphoxakala le ndawo. Alindele uathendwa. Number one. kaThixo, the anointing, the power, the authority, kuthiwa ayivelanga nasemnyango, ikhwaze efestileni, celelani loo ndoda bayohlamba 7 times and ubomi bakhe buyawuba right. A prophetic declaration was released. Amen. But now it bounce back because the expectation yalugulayo ithi andilindele ukuzawuphuma andinikeze a special attention. Wena awusaguliswa yintibiyeza lale ngxaki yakho lingekho, but uguliswa yipride elapha kuwe. Unendlela alindele wathendwa ngayo, unendlela alindele ubonwa, unendlela uThixo uye wamprograma wena apha engqondweni yakho uba nantsi indlela azawuza ngayo. Ndithi kumbelane wakho nantsi into ofuna kudilishwe nayo. Yabona ungathi ngoku uyagula sela lejuice uphile wena ume ngento ethi ikhensa nejuice azidibani. Bendinazithengela kaloku ijuice ndiphile. Le xa ikhona le, le xa ikhona le, awethengisathi uyakifa. Bendinokwenza njani? Bendinazithengela ijuice utsho lo tata ayikho na imilambo engcono kwaSirayeli abasuka khona. Uthi uyibiza ngamagama kuba nazi indawo endibenokuthiswa kuzo according to my level. Tell your neighbor une-problem ye-ego, une-problem ye-status, une-problem ye-pride. And yet azipahla uzinxibileyo uzinxiba phezu kweqhenqa. And yet le diploma uyithweleyo uyithwele phezu kweqhenqa. And yet le moto uyidrayivayo isandla sineqhenqa. Lendlu uhlala kuyo ihlalwa ngumntu oneqhenqa, i-pride. Take it down. Uthi unantoni? Ugqirha bancamile, utsho wena odokta, ngubani ugqirha wale nto gayina? Akho gayina ndingayanga. Ndifike mna ndithi jonga nantsi ijuice. Uthi wena yakhe yazigulisa lo juice. Utsho bani? Wena according to your status nendlela owazi unazo nezo zinto. Just for your information, I'm a medical doctor. But ngoku incwadi londixelela ngayo ayo anointing. Thina sithetha ngento enjongonjongo. Sithetha ngento eyahlobanisa umthi womkhiwane yawubetha woma ngoku. Sithetha ngento enayini ehlangene nonyana womhlolokazi ethwelwe sengcwabeni yambetha wavuka ngoku. Sithetha ngento emise ithombo legazi for 12 years lema ngoku. Sithetha ngento ethe ingene eJerikho yafika umfana engaboni yamvula amehlo ngoku. Asithethe ngefilosofi, asithethe ngetheory, sithetha ngedunamis, into eqhekezayo, into eqhekezayo. I-problem Gratitude. Yesu ufika kubo eNazaretha uzoshumayela khona ugqiba uvuso Lazaro. Baxa efika pha kuthiwa eholweni kwakugcwele endlini yesikhungo amandla okuphila ekhona ukuphilisa kodwa kuthiwa kuphilanga nomntu ngoba ekufikeni kwabo bathi lo siyamazi unyana womchweni. Their attitude. Inye into eyitshixa i-anointing attitude. Ayisebenza phi endaweni wakhona. Awenje nje isandla kuyangiva. Kwathiwa kuye sela lamanzi. Uvile utata uba ndiphezulwa enough man. Ndinento endilalayo mna xa ndilele. Undisezela nejuice. Sela nejuice. In the process, seyiyekile uba yijuice. Seyiyekile uba yijuice. Ihamba kwi-internal organs esingasiboniyo. Uduladula ngoku into ekula kuvakile idule. Abantu ababhida emiweni kugcwele iholo utolikela umulumba khomba ukwazi utolika iitolika izintathu zitshintshene kwazolandwa mna hlele ebhele kodwa besicela utsho phofu amafana ndihlele besicela uyonceda apha ndiyazibandisicentini kodwa uthi wathatha imayiki wathi apha eholweni akho mntu unosinceda na ngazivele bandifuna ukubamba into le ndithi into mfana ndihleli ngayo urodney ndithi xa ndifika phaa into yokuqala endiyifunayo yoomayiki uthi ufuna ntoni ijuice esitolo ijuice uyazi uba yintoni apha kum ndisele i-anointing ezawundenza kwasendibonile le task uba ibehlwile abantu abaninzi ndifuna into nje ezanditshaja ndinyuke kwijuse phaa iselwa nguye yedwa ndihleli phaa phantsi kuthiwa uyawaqala izinto zakho andazi njengomntu ehle uyawaqala izinto zakho ndithi no ndifuna into ezakho. What a prophetic thought. Hallelujah. Jonga ndakanyuka phaa ndinyuka kule ndlela kaMargaret ndaya kule Margaret ndicela ijuice. Ndama bethu izandla Margaret mna ndome khona ndisuke emsebenzini izandla zigcwele ioyile njengoba nditolike ndizohlangula ibandla uGoliath umile uthapha indoda. Unocinga umntu ebephethe for 12 hours womile Margaret Beach. Margaret ikalelela umfana. Lakandigqibayo ndibamba imayiki ndayinikwa imayiki saba sikhonile le ndoda ayivakali kayithetha ithini sayibona ithi God is a good God. Ibishawena itsho itsho lavakala sipha ivuliwe le nto sipha uphi imjongo olu hlobo uthe na God is a ndifuna ubabonisa amandla ejuice. What God is a good God. That uThixo unguThixo olungileyo. Laphakame iholo nemangeni. Waphinde watsho ngapha what he is able to do anything that unako ukwenza. Kwathi ngakho siyamva utishala. Isecret yitsho ithathe Ejusini ndithetha uba ndingafike kubekho into endikonetha nayo apho indoda kaThixo inisela khona, ndifike endaweni apho inisela khona. I-attitude yam yayinondenza ndifane nabe bephaqala. Ndaphuma itayitile ibanjwe ndim yeKapa yonke ngenxa ye-attitude. The power of God is here. The power of God. But your attitude. Your attitude. Anilo iza. But unama ibingekho na imilambo yaseDamascus. And look at the pride. Uthi mna ndinendlela endimele kwathendwa ngayo. Wathi kumkani prophet, is either you dip yourself echibini or you go back. Une options eziyi-2. Option yokwenza le nto kuthiwa okanye jonge pride. Amthatha isibheki zakhe wakhwela neqhenqa lakhe embongolweni wagoduka. Ndilumela nabo uzawulinyazwa yipride. Wathwala imali engamhlambululiyo emxakileyo, ngoba imali ayenziyo kithi. It's not everything. Thena esendleleni jonga uze apha ngeconnection lentombi, iconnection lentoni, umuntu ongena status. Uphinde endleleni uconvince sisicakasa babhadla isicaka uGehazi. Yo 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 yo. Babhadla umuntu ongena status again. Another servant. Another servant. Iseason yokujongela abantu phantsi phelile. Uzawuhamba ngenyawo for the rest of your life. Kanti iproblem yakho ujongele wonke umntu. But Gehazi, ndiyakucela njani, with all due ndiyakwazi incedi sitwelo nee-medals zokulwina iimfazwe, kodwa tata ndicela ukubuza, umprofethi xa ebekucele uba yenze into enzima ubungazoyenza, uthi ngokwehlulwa nje uyohlala uphile ingekho imilambo. Uthi tata imilambo iluqubha kuyo every ncedakala. Ndiyacela tata, siyacela nalo phile tata. Don't allow pride to kill you. Cela tata, ambokuba iBhayibhile waphakama pride yanyibilika, wathi make ndiyotry, wangena. Iprophetic ithe 7 times, ithe makahlale kangaki, wafika wahlala watsho uGehazi wathi tata kuthiwe uyathukisela, wangena phinde wafika. Nonsense ithethwa tata kuthiwe ngathi ndimvacethi ndiyamagqibela kankqubo kwesixhenxe sekuphumana. Waphinde wabuya ubuyela kuprofethi, ekuya khona wafika wa-offload ibheki zemali, wathi hamba nami. Because now iseyipride, yena ufuna uba ibe ngathi uyithengile impilo yakhe. Iseyipride because iphucile ipride yakhe tu, but ngoku akafuni ufika apha asuka khona eclean nemali sekhona. Ufuna yena afika athi mna ndinemali and imali ndifake kwindawo abanye abantu bangangeniyo kuzo. Wathi lo jika nami, because if ndiyayithatha uyawuphila kweli qhenqa qha, ipride yakhe iyawuqhubeka nayo ibivale kweminye. Funeka siyiqongqothile ipride uyishiya. Andiyazi ipride yakho imanifesta kakutheni. Sometimes ayikhonzisi. Sometimes ukwenza ube nabantu ocinga kungcono kunabo. But sibona indoda ibhukwa liqhenqa for years. Kanti pride. Your attitude is attitude yakho. Umntu onale attitude unayo uze kum saphangela wakuxa uvela emsebenzini kweli game kuvele iposition engcono. Khona umfana likhaladi kuthiwa nguJay decidayo sathi lo aripota kuye wathi xa ngibave wala ncinga ngeke aphangele nala attitude le department, andifuni le department. Qualifications khona yonke into ikhona, but attitude yakhe le department aseyidingi. Batsala ii-records zakhe.